kami ni ribatana sumurun siyan sa lugu na roha imana mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amen. Oras madihita sa luna tabigi mahata ni ribata imana tarsura di 5 Musa biduelu ayat 1 ayat 10 sono mahata ni ribata. Ay Jehovah de batama no gyonho tutano na dinggan tutano na marbatan ay marmual do martao akanawar dirura do didulo sadatano hatubuan ni eme jagung hau anggur hau ara do dalimo tan namar minyak jitun jala namar sito ni luban sadatano nasopo lamar hangadutan panganom murotim disi jaladang hurang ko di manang aha sadatano batuna do busis jala sian dulu na terhali ho tubakan yerung mga ko jala busuran ikapujom di Jehovah de batam ay di tano na dengan nang nilihon na ito ho atong ramoti madirim asa unang lupa roham di Jehovah de batam gabidang diraduti ho akatonanay huhung na do aturan na akanahutunahon tuho sa daryon. Asa unang iya dumangan ho jala busuran jala dipoli ho akabagas na ulit ingani ho. Torilo budo biru-birum lam sinur do jalam gadda perak do siri di ho. Gadda huhut saruhut na di ho. Ape lam dipagi jakoroham. Jangan lupa ho di Jehovah di batam na manuyo korwar setanomi sirisian bagas parhatobanan. Iba na manugunugu ho di halongonan na bulon cala na corbut inganan ni ulut tulung api do naga do hala tano hasang na somarisi aik. Iba na tayo parwat hon di ho aik siyan dulu batu na pirsa hali. Iba na mga leon ho mangan man na di halongonan na sotina dani akaupun. Asa iba na pasere roham do mangutuni ho asa marhasonangag ko bahinon na di ujung. Asa unang dohonom mo di bagasan roham guguk ku sa diri do wason ni pirim mangomo di aku hamuram. Iko pa ingoti-ngoton ni roham tahi Jehovah di batam ay iba na do na mga lehon gugu tuho mangomo akaartay. Asa pahot padan na naw ni warihon tuaka opung so na adar sa dariyong. Ido sana. Dia makado nga saha porsyaw di bagansan Jesus Kristus. Adorang so tapahiba-hiba ado na nitrupuko tuhitan. Adong sada barita na mardonga puda na masay menarik. Ima ditiki ngulu ni Raja Alexander Agung. Taingok do jala sada na luar biasa di do amata Raja Alexander Agung sada pesan nama searga adorang so mati ibana. Dilalay mana di bagasang ngulu ni ibana ni kunalaw marujung nama ibana. Alani di ju ibana masudi akka jenderalna. Dundi jo ibana sudi jenderal lemar pungu jono tu ibana. Iyo ibana ma pesan adong tulu di pasar ibana. Pesan na parjulu di dok amata Raja Alexander ma tuak ka jenderal neng. Ido ibana molo mate awan nong. Ido ibana na parjulu sudi akka dokter spesialis na terbaik di negaraon Konido mabuan piti matiku. Na paduahon ingot tamu ninna ibana. Sudi arta na hupapungo sudi akka kekayaan hepeng me pera emas sudi ikon disebarkan di sepanjang jalan satu kuburan ninna. Na patuluhon di ibana pagidon na tangaku iko palaso muna dong tergantung di luar ni petion asa sudi boy mamereng tangakon ninna rupani ima si ingoto muna sian aun si ulanong muna ditiki daung mad dengawan nong
Inna amatta Raja Alexander Roman tu akka jenderal neng. Alai adong masada jenderal nama saya tersongkot situ tu mabiki hatai. Jala berusaha mana dengan memberanikan diri manukun. Dipanggil di mana ahado lapatan ni hatani rajai dungi lasma rohani Raja Alexander bahwa di ibana masongonon molo hudo nakina parjudo dokter-dokter sipelis yang terbaik ikomabuan piti mayat tu ni mana. Walaupun dokter dapat mengobati, nampi akka dokter spesialis na malo-malo na mangalehon akka habalumon kesembuhan alai angku umur danggui di bagajang nasida. Umur tidak bisa mereka lakukan. Danggui di bagajang ini bana. Hidup bana huruf ikut akka dokter spesialis. Nah berdua homolo huruf suri artaki ikut disebarkan, ikut didaburkan di sepanjang jalan satu kuburan. Akka arta nahuba bumi tetap do tinggal. Dan bui buanokui tidak bisa saya bawa. Tetap semuanya tinggal di dunia ini. Hidup benar udah asa disebarkan di sepanjang jalan satu kuburan. Nah betul homolo hudok tangan saya harus dibiarkan tergantung di luar peti asa sudi mamereng. Nanando onokku ini bana. Saya ingin dengan terus terang hidup ibana saya datang ke bumi ini roa untuk portibion dengan tangan kosong dok. Jala mula piamuse tuliang kubur meninggal ho portibion tongdo tangan kosong mula rok cicit do jamu pakai pasti do itu buaton tadi jadi budok ro auto portibion tangan kosong mula piamuse tangan kosong. Alani nendo honok kunin di mana. Ido amata Raja Alexander Agung hidup tahun adalah anugerah. Hidup tahun ngolu tahun ima pasu-pasu, ngolu tahun ima komando bersyukur. Lausido nang di temani minggu tak unang lupa roham di jawaban. Jangan melupakan Tuhan. Ido ni igil tupukon. Jala sada sahid ni jolma dosa tu tikion murah-murah lupa. Ido te. Kejujur neta si ala sada sahid dui ido bena adong istilah niak ka para medis nama dok amnesia. Kehilangan ingatan. Lupa ibana dirina, lupa ibana isi ibana, lupa semua dia imanakaning di bagasang luna. Alani saya tadok do amnesia itu adalah kondisi na saya tadok rupani ima nabui melupakan nabui lupa dan ditadabi dirina. Itu na pahit, itu na mengirikan. Monopola do gabe lupa kita isi disuk dah tabo te seguarta itang tabo to margata dah tabo to keluargata bahkan mengirikan deh. Alani itu di bagas satu kopi itu na pinasa ni si Musa. Didok ibana nak kaingani dia me unang lupa roham di Jahoba udus ada unok nanay pasahaton ni di batam nanay pasahaton ni si Musa. Tutu ado abay jolmay harwa lupa di debata. Molo nakangani lupa jolmay amnesia alani kehilangan ingatan. Lupa imana alani penyakit. Lupa ibana sudah tidak sadar diri. Itu nata bereng. Ternyata di bawah sepupu pe nama bay jolmay lupa tu debata. Begitu si Musa nakangani alani hamoram. Alani habis tarang. Alani hagugun, alani syadomon, jalawidu alani parsahiton. Alai didok si Musa mangusi totong ma taingu di bagasan dia menakingani.
situasi di bagasan nguluta ima na di bagasan perdalanata tayo ma debatan ahamana inoton na ima perdalanan na sida di perdalanan ni bangsoy sa sitong na kodang lupa binasida di pasu-pasu dohot nang diparhorsihan na masa di nasida ay liling ni bangsoy di tanong Mesir katabaya koma 470 tahun ay kan namin irigat pi 40 tahun na sila di perdalanan tombe nama say pahit sa sitong na alay di dok si Musa ma iya dung sahat na sida anong ima di tano parpadanani nama say luar biasa nagpapansu-pansui di do nakin di bawah 1 tahun ima di nang sikop anong dia kakibutuhat taying ingo ma di do nakin di paingo ma amay siapakah yang memberikan itu ingo ma na diperbudak kita ingo ma di perdalanan aka aik do tangguduani ingo ma ima di partikir di perdalanan di person isi ke mangalio panodang ingo ma pasu-pasu na bui mangalio dita ketenangan 40 tahun diakah perdalanan napa itu dia bisa ada iman hidup hapor siam neng takas ingot ma berarti adong neng dohonon ni si Musa dia may mari kita menghitung mari kita menghitung tayo mapasu-pasu jadi unang holan tajalo bui ta lulus bui ta jalo karejo bui ta marhagabiyon bui marpangkat bui mamora bui marjemu bui marmobil bui martano bui kita sehat ikon ingotot taman kain di paingo mahita mamilang-milangi berhitung berkat Tuhan molota hitung-hitung do pasu-pasu ni di bata tutu sani dang sijang rohaita molota parata-rata pabena ni di bata barang dohonota lupa kacang akan kulitnya ido asal nang marnabosan marningoti saluna morope di 5 Musa biduonomi sa di patol kasi Musa di ajar humahatan di bata di suditiki tiki makatahatai di tiki murum tiki manato tiki madadana di sudinin narupani sada nanain dohon na supaya tetap iman kali hidup kita berpusat terkontrol holan di hatani di bata merhitima dia makadunga sahapor siya asa tumasay di igil tupuko matuhita dia makadungan hinabal gani ima pasu-pasu natacalui ikon tadok moliante unang masay tayo lupahon unang masomon peribahasa tayo lupa kacang akan kulitnya orang yang melupakan berkam orang yang melupakan teman orang yang melupakan kesuksesannya, orang yang melupakan perjuangan ayah dan ibunya, medabumai somon simar dan tuhamatian. Itu dan dibaga satu pukul. Manusia-manusia yang melupakan dirinya, melupakan berkat Tuhan hidup nak ngani, gabi hidup mana ngani, gabi marjiyama. Lapatanna dang marlapatan. Ido gak bisa ada pengakuan, ido sada panidengan ni hapor syota. Asal ang lupa tadi panari hono ni di bata. Ummaca damita tu pinoparta. Di partikianon tunggurang du pinoparta nama kalupahon di bata. Nama kalupahon pasu-pasu. Gabe dang diingope. Molope di partikianon tumasay viral go. Sada ede nama saya tabu na berjudul Icur bari tentu masa dengan jala udi dolapatan nih bahwa kita melihat itu adalah sebuah perjuangan ayah dan ibu perjuangan atau ras pasikolah anak kona alai kurang do anak lupa dung tamat dung marsikola dung jago dung adung kerjaan dung manguli bahkan alani alasan biar ma armei ala begak istrina ala begak manang jabatan nama
sehingga melupakan kampung orang tuanya, melupakan bahkan mai marna tua mai marna torasne orang ngajago di pangarat Tuhan ala dakya di juna torasna dakya rap. Kenapa? Karena malu, lupa tu na tua na lupa di ala mungkin orang baga na tua mungkin orang mukateng, mungkin karena orang tuanya orang kampung, mungkin karena miskin di kampung, sehingga anak-anaknya melupakan akapau na lupa alai tayong madang lidengi mitok dueng, dan juga akan berbahaya gabi ima dan lilingi Tuhan akan mencabut berkat dari dia. Alanya alam nungai ditupukon halak nasima kalupa pasu-pasi turi purna tumagona tidak akan lama. Alani berek tidak di sejarah juga belum ada orang yang melupakan berkat-berkat bertahan hidup. Alai gudang bejolma. Tumas saya gudang nama kalupa kona kapasu-pasi gijang rohana tuna tulungan na colma terlalu begitu dibata alai tayong ma dan lilingi putus jarang lilingi butoni debatari alanima asal nang selu bahidang unang bisa medebu tu gijang ni rohai tu unang bisa kita na gijang rohatta tali tayong ma seddi batadu yamang dotaminang molo tajala pijabatan tajala pihamora dua gabiam taruh ma marsanga maribata amen moliate mariho ali Tuhan di mata marihiti hatam nabadi amen.